Mā ngā kaupapa kē te rōpū e whakatairanga, kaua mā te kanohi o te tangata. Koira te rautaki a Reipa mō tēnei kōwhiringa pōti. Nā konā anō i whakarewahia ake ai e Reipa āna kaupapa here matua i te rā nei, hei kawe i a ia ki te rā pōti a tērā marama. Kei a Jasmine Pearson ngā whakamahuki. Mā te koi o ngā kaupapa pūtea ka whakapātari mai a Reipa i te hunga kaipōti. Koinā tā te kaiārahi o te rōpū, tā Phil Goff, inākuanei. And it's a good policy because it allows more New Zealanders to approach their retirement with a sense of a retirement to enjoy, not a fear of being able to live only on a subsistence amount, which is what National Super provides. Tae noa mai ki te putanga o ēnei kaupapa matua a Reipa i te rā nei, ko te whakatenatena a Phil Goff ki a John Key, kei te rāwekeweke noa iho a Nāhinara ki ngā kaupapa penapena pūtea, pēnei i a KiwiSaver. Nō reira, he aha te hōmai a Reipa hei whakakīkī i taua wero? E toru kē ngā kaupapa matua, e ai ki a Reipa kei te noho tārepa tonu i tēnei wā. Hei tā Reipa, me toka te here a te kaituku ki te kaupapa penapena a KiwiSaver. Me whakautua anō te kaupapa penapena matua a te kāwanatanga. Ka mutu me whakapiki i te pakeke e taea te hunga kaumātua te whiwhi i te penihana. Tahi nā mātou tērā i waihanga, ā, āhua pōuri ana mātou kua, kua whakangoikoretia i roto i ngā mahi e meatia mai ana e John Key me tana kāwanatanga. Kua noho a KiwiSaver hei papa mō ngā whakaparahako a Reipa ki a Nāhinara, heoi pēhea ngā whakaaro o te kaituku Māori ki te kaupapa? Ko te hunga penei i au, ā, e koretake noa iho ki te, ā, ki te penapena pūtea, Ā, i runga anō hoki i te whakaaro, oh, kei te pai, kei āpōpō, ka tīmata au ki te penapena, kei āpōpō, engari taua āpōpō, ā, kare rawa e tae mai. Nā runga i te whakaoranga poto ake a te iwi Māori, ka kore e whai kiko rānei te kaupapa kia whakapikia te pakeke whai penihana. Mō te Māori ake, me uaua te kite kei hea tērā e takoto mai ana. Nō reira, koinā te mahere hou a Reipa mō te motu. Mēnā rānei ka whai mai ngā whakaaro a te marea, a te 26 o Whiringa-ā-rangi tērā e hua ake. Jasmine Pearson, Te Karere. Heoi, kaua e wareware, hei te Rāhina e tū mai nei, ka whakarewahia e mātou ngā tatauranga motuhake e pā ana ki te rohe pōti o Te Tai Tokerau. Mā konā tātou mārama kehokeho ai ko wai te hunga e tino tautokohia ana, he aha hoki ngā kaupapa nui ki ngā iwi o taua rohe.